Okey, seterusnya kita tengok learning outcome C. 4.4C, relate the effect of hydrogen bond on boiling point, solubility and density. Okey, so kita tengok dulu boiling point. Okay, so dia ada tiga lah. Dia ada tiga effect of hydrogen bonding, okay, on physical properties. So, semua ni adalah physical properties lah. Okay, boiling point, solubility and density. Kita tengok dulu yang pertama, iaitu boiling point. Okay, so graf ni menunjukkan boiling point of the hydrides of element in group 14 to 17. Macam mana kita nak tengok graf ni? Okay, Mida ajar. Okay, so yang ini period dia. Period 2, period 3, period 4, period 5. Okay, so yang group 14 to 17 tu, okay, di sini. Okay, group 14, group 15, 16, 17. Okey, bila dia kata hydride, maksudnya elemen yang berada pada grup tu dia ada hidrogen. Okey, kalau kita tengok dekat sini. Okey, grup 14. Okey, kita ada pada period tu kita ada carbon tapi dia ada H. So dia punya hydride tu kita panggil dia CH4. Okey, untuk silikon dia jadi SiH4. Okay, dan seterusnya. So, semua elemen dalam group 14 until 17 ni dia ada hydrogen. Sebab tu namanya hydride. Okay, so yang ini rajah ni adalah berkaitan dengan boiling point. Boiling point of the hydride. Okay, so sepatutnya, okay, kita tengok kat sini. Kita tengok yang penjelasan yang kat sini dulu. Okay, yang di sebelah kanan tu. The boiling point of hydride of group 14, okay, yang group 14 yang mana? Yang ni, elemen CH4, SiH4, GeH4 and SnH4. Okay, displays normal behavior. Maksudnya boiling point dia makin lama makin meningkat. Okay, down the group lah. Okay, ni down the group tau. Period 2, period 3, period 4, period 5. Dia makin ke bawah. Okay, ni group 14. Boleh bayangkan Boleh bayangkan dalam periodic table. Dalam periodic table dia ke bawah. Tapi kat sini graf ni dia menunjukkan period 2 dia 2, 3, 4 and 5. So dia kalau kamu boleh bayangkan CH4 dekat period 2 kat atas. Pada period 3 bawah. Okay, bawah tu SiH4. Okay, dan seterusnya. Okay, ni normal behavior. Maksudnya makin ke bawah. Okay, down the group maksudnya period 2, 3, 4 and 5 dia punya boiling point dia makin meningkat. Itu adalah normal. Okay, normal behavior. So, okay, dia punya penjelasan. The type of intermolecular forces exist between the molecules are only van der Waals forces. So, dia hanya ada van der Waals forces lah. Okay, ingat lagi van der Waals forces terbagi kepada dua, iaitu London dispersion forces dan juga dipole-dipole forces. So, ini dia bagi general sajalah van der Waals forces. Dia cakap general saja. So, kalau katakan kita punya molekul tu ataupun compound tu dia adalah polar molecule, maksudnya dia adalah dipole-dipole forces. Kalau dia bukan polar molecule, dia ada maksudnya semua molekul pun ada London forces. Okay, semua ada London forces kecuali kalau kata dia non-polar molecule, dia tak ada dipole-dipole forces. Okay, jelas ya? Alright. So, kat sini hydrogen bonding is not present. Tak ada hydrogen bond. Okay, dia hanya van der Waals forces saja. So, van der Waals forces maksudnya dekat sini makin dia berkaitan dia punya size lah. Okay, tu yang dia kata kat sini. The boiling point increases regularly when the relative molecular mass increases because the van der Waals forces increase as the molecular size increase. Maksudnya dekat sini boiling point, kamu nampak kaitan antara boiling point, van der Waals forces dan juga size. Size besar, okay, van der Waals forces dia makin kuat, boiling point dia akan jadi makin tinggi lah. Itu kaitan dia. Okay. Okay, so now tengok pula yang tak normal. Okay, kita tengok kat sini. Okay, the boiling point of hydride of group 15, 16, 17. Okay, yang ni start daripada ni. Ni okay, 15, 16, 17. Okay, dia normal. Dia kata dia normal. Okay, exception H2O, NH3 and HF displays normal behavior. Maksudnya kat sini kita tutup dululah. Kita tutup NH3, HF dengan H2O. Selain daripada tiga ni, yang lain semua normal. Semua naik macam biasa. Okay, dan memang sepatutnya macam tu lah sebab size dia makin meningkat. Okay,
But the boiling point of H2O, NH3, HF display abnormal behavior. Tengok ni, tiba-tiba dekat sini NH3 dia lagi tinggi boiling point compare to siapa dekat sini? PH3. Okay, PH3. HCl ni dia grup 17 dah. Okay. So dekat sini grup 15, 16, 17, okey. NH3 sepatutnya kat sini NH3 lagi bawah lah daripada PH3. Okey. So dia naik tu. Yang naik ni macam biasa tak ada masalah yang ni. Okay, yang kat sini yang abnormal dia. Okey. So kenapa dia jadi macam tu? Kenapa tiba-tiba NH3 ni lagi tinggi berbanding dengan elemen yang bawah dia tu? Okey, HF ni pun sama. Kenapa dia punya HF dia mempunyai boiling point lagi tinggi berbanding dengan HCl, sedangkan HF ni saiz dia lagi kecil compare to fluorine lagi kecil berbanding dengan Cl. Okay, kenapa dia punya, tapi kenapa boiling point dia lagi tinggi? Okay, sama juga H2O. Okay, oksigen, okay, saiz dia lagi kecil berbanding dengan sulfur, tapi kenapa dia punya boiling point lagi tinggi? Okay, so kita nak tengok yang itulah sekarang. Okay. So, kita tengok yang pertama dulu. For hydride of group 15, 16, 17 element. Okay, ni kita cakap selain daripada tiga ni lah. NH3, H2O, HF. Boiling point increase down the group. Okay, maksudnya itu normal lah. So, hydrogen bond, dia cakap kat sini, dia tak ada hydrogen bond. Untuk selain daripada ni, selain daripada yang ni, dia tak ada hydrogen bond. Okay, the increase in the boiling point for the hydride of each periodic table is due to the increase, okay, van der Waals forces as the molecular size increase. Tu normal lah, okay, down the group normal, dia punya molecular size ni makin besar kan, okay. Sekarang kita nak tengok pula the abnormality behavior. Okay, here abnormality behavior shows the existence of hydrogen bond. Oh, rupa-rupanya yang abnormal tu sebenarnya dia ada hydrogen bond, okay, between molecules which are stronger than van der Waals forces. So kita tahu dah memang hydrogen bond lagi kuat compare than van der Waals forces. Yang lain semua ada van der Waals forces sahaja. Okay, so dia punya boiling point makin naik, okay, down the group, okay, sebabkan saiz dia makin besar. Okay, tapi yang tiga-tiga ni, kenapa dia abnormal? Sebab tiga-tiga ni dia ada hydrogen bond between their molecule. Maksudnya NH3 dengan NH3, HF dengan HF, H2O dengan H2O. Ingat lagi yang apa dikatakan hydrogen bond? Dia ada F, O dengan N yang attach dengan H. Okay, so dia boleh buat hydrogen bond. Okay. So, the boiling point increases in such order H2O, HF, NH3. Okay, ini dia punya boiling point dia. Okay, macam mana kita tahu dia lagi H2O lagi tinggi? Kita refer pada yang ini. Pak, H2O lagi tinggi berbanding dengan HF. Ni dari segi dia punya nilai boiling point lah. Okay, tengok. H2O paling tinggi. So, H2O dia punya boiling point lagi tinggi berbanding HF dengan NH3. Okay. So, the strength of hydrogen bond is proportional to the polarity of the bond. Okay, so kalau ikut polarity, HF lagi polar sebab F ni is more electronegative compare to O compare to N. Dari segi dia punya polarity memang HF lagi polar. Okay. Therefore, okay, so dari segi strength lah, dari segi strength of hydrogen bond, okay, HF lagi kuat hydrogen bond dia. Tapi, okay, even though fluorine is more electronegative than oxygen dalam H2O, oxygen, so H2O has higher boiling point than HF because, okay, yang ini kamu kena tengok. Kenapa H2O? HF ni dia lagi polar berbanding dengan O sebab F is more electronegative compared to O. Tapi, okay, kalau kita refer pada graf ni, H2O lagi tinggi boiling point dia. Sedangkan kita tahu HF lagi polar. So, ia adalah disebabkan oleh, okay, H2O. Kenapa H2O lagi tinggi berbanding HF? Because the more hydrogen bonding per H2O molecule, okay, compared to HF molecule. Okay, so untuk H2O, ingat lagi tak Meda ada tunjuk H2O hari tu berapa banyak H2O boleh buat, setiap molekul H2O boleh buat hydrogen bond? Yang ini. Yang hari tu Meda lukis. Okay, so setiap molekul H2O boleh buat 4. Okay, boleh buat 4. Sedangkan NH3 ada 2 sahaja, HF pun ada 2 sahaja. Okay, dari segi bilangan hydrogen bond, H2O boleh buat lagi banyak. Sebab tu H2O dia punya boiling point lagi tinggi lah. So, maksudnya H2O ni dia punya strength of hydrogen bond lagi kuat. Okay.
So HF has high, itu settle untuk H2O. Tapi kenapa H2O lagi tinggi dia punya boiling point compared to NH3? Okay, so dekat, sorry bukan. Kalau kita tengok dekat sini, okay, kenapa HF, okay, kenapa HF lagi tinggi boiling point berbanding dengan NH3, sedangkan bilangan hydrogen bond dia sama, iaitu 2. Okay, so HF has higher boiling point than NH3 because of stronger hydrogen bonding of HF. Itu saja penjelasan dia. Maksudnya dia tak tengok dari segi bilangan hydrogen bond, sebab bilangan hydrogen bond untuk NH3 dan HF sama, iaitu 2. Okay, tengok ni 2. Ni 2, HF 2, NH3 pun ada 2. Okay, so sekarang kita tengok dari segi dia punya strength of hydrogen bond. Okay, so next page, dia punya penjelasan sikit lagi. Okay, ni madam fokus sikit. Okay, zoom untuk yang tiga-tiga yang abnormal ni lah. Okay, boiling point increase in such order H2O lagi besar banding HF banding besar dengan NH3. Okay, sebab apa? H2O boleh form 4 hydrogen bond per H2O molecule. Okay, so maksudnya dia ada strongest hydrogen bond. Untuk HF dan NH3 dua-dua boleh form 2 hydrogen bond per molecule. Tapi kenapa HF ni lagi tinggi boiling point dia compared to NH3? Kenapa ni? Dia tanya ni kenapa? Sebab apa? Fluorine is more electronegative compared to O. Okay, faham tak? Okay, so maksudnya dekat sini bila fluorine is more electronegative than O, maksudnya dia punya strength, okay, strength of hydrogen bond for HF lagi kuat banding dengan yang H2O lah, H2O. Okay, so disebabkan tu boiling point dia pun lagi tinggi banding dengan boiling point H2O lah. Boiling point HF lagi tinggi banding dengan boiling point H2O. Okay, so yang ini yang gambaran dekat sini adalah madam tunjuk dah tadi. Okay, yang previous class madam dah tunjuk dah macam mana water boleh form 4, HF boleh form 2, and then NH3 pun boleh form 2 each molecule. Okay, alright. So, the next one, okay, how to compare the boiling point between 2 or more substance. Okay, so ini kita akan refer pada sama ada, ni kita check sendirilah, okay, macam mana nak compare boiling point, siapa lagi tinggi boiling point. Okay, kita akan check sama ada, first kali check dulu sama ada dia ada tak hydrogen bond. Okay, so kalau ada hydrogen bond, okay, kita pilih yang yes lah. Okay, check the number of hydrogen bond. Okay, kalau number of hydrogen bond lagi tinggilah boiling point dia. Samalah macam yang tadi H2O. H2O boiling point dia punya hydrogen bond lagi banyak. Okay, setiap molekul dia boleh form 4. So boiling point dia lagi tinggilah. Okay. Kalau dia punya hydrogen bond dia sama, macam contoh NH3 dan HF tadi, check dia punya molecular mass. Okay, molecular mass, tengok surface area dan sebagainya lah. Okay. And then, if the molecular mass almost the same, check the polarity of molecule or compare the molecular shape. Okay, ini semua faktor-faktor yang mempengaruhi strength of the van der Waals forces. Kalau tak ada hydrogen bond, okay, tengok dia punya mass dia. Okay, kalau mass dia berbeza lebih daripada 10, so maksudnya kita akan tengok dia punya London dispersion forces lah. Okay, so kalau molar mass dia tinggi, surface area dia besar, maksudnya van der Waals force dia kuat, boiling point dia lagi tinggi. Okay, kalau dia punya molar mass almost the same, okay, different dia less than 10, check the polarity of the molecule, okay, or compare the molecular shape dia. Okay, kalau dia dia adalah polar molecule, maksudnya dia punya boiling point dia lagi tinggi compare to non-polar molecule. Okay, so sampai situ saja solubility. Seterusnya kita akan sambung pada next class. Okay.